Allah taalar cúkuriya baade onorar cúkuriya, alhamdulillah. Nizor kimoti thaimoré kurbani diyoré, nizor otonolla Hókkor Jamaat Al Yakin Abu Ammar Jununi, e báiyaindólla kucíc meénnot goródde, zedún niki báiyain asó, maa boinain asó, beggúnoré mottor assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mui uggúa onorár cóñço bái, mottú ekkán guruf ibár mazé zedún niki murubbi ókkol asé, ekkán sual gorómor. Onorár sualor juab diba buli acámmot gorómor. Aziya tarík óilde Julair 25 tarík, 7 mac 2025, cúkkurbar. Sual goittó somodde ki bolo hoilé, eçé bout Arkanor mazé zimmadar goijjé de endilla alem, mastor ókkol táigibou. Toi zetará zekkán zimmadari goijjé óriya, zekkán zimmadari goijjé óriya, onorá honó farar mazé ettuar fettuar hotá dóri zimmadar híyan adai no goró, no soló. No buzó? Farar mazé ettuwa fettuwa hodún asé de zoniwa. Híinor hotá dóri honó tuáñra zimmadari no goró. Hontarar hotá dóijjo de, onorár dóri ziín niki laik asé, hétarar mocarar sáte ziyán zimmadari adai gorónor asé, yían adai goijjó de. Almuhim, yían ekkán mesal domot dua. Mor boyos óilde yá 45 solera. Mor boyos 45, more Allaye umorot sola bara. Allaye onorá añárar hóiyatoré lamba gorí douk. Allar ebadot goríbolla, nizor otónganor uzu kucíc goríbolla, nizor hókkor jamatoré saáijjo modot goríbolla. No buzó? Toi aziya héndilla hodún, farar mazé hodún ettuwa fettuwa asé de híinor hotá dóri zodi zimmadar adai goillé, ar híyan zimmadar híbattú bonai ké foijjé. Zimmadar bonai ké foijjé. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala onorá ziín niki 60-70 bosór umor óiye, 50 bosór umor óiye, onorá deikkó Arkanor kaháni, history, honnúa honnúa átiyar dóijje de party accíl de. Taráre Allaye hé dur kémota no de, Allaye mon buzí don de héen hoitó sar. Arkan zobinor mazé zaiyóre añárar ziín niki ducmon asé, tarár loi mukabela goríbolla, hé dur taráre Allaye tagot no de. Kiyólla tará Allar naformani. 2016 salor mazé, 17 salor mazé ARSA jamaat ibá honó Bangladecor hékule honó VDP wagaira tuillé né honó báiyain? Murubbi ól tuillé né? No tulé to. Arkan zobinor mazé fúñçor mazé léppaçi boi, tíyaiyóre, zórore zór no mani, roidore rod no mani, héndilla gorí nizor fura 50 lak Ruáingalla tará mukabela goríbolla tíyaiyé de. Héçe zattar hotá no solibó. Héçe zattar hotá no solibó. Héçe zattar hotá no solibó. Aziya Allaye taráre zaga híyanor mazé raikkí de, Allar mujahidin de hétalla. Aziya sá 8-9 bosór mula hondilla gorí ducmoni goijjé de, añárattú onorá zano de héçe bútore. Nizor koume, nizor báiyain de. Allah subhanahu wa taala Allaye taráre kamiyab raikké, sámottún rakíbo. Aijja social media mazé Sheikh Burhane ekkán VDP lamaiyé de, yar age Khaled, zibá niki Khaled asé, commander, híba lamaiyé de, alhamdulillah, alhamdulillah. Toi Sheikh Burhane ki hoilo? Tará zodi zattar hotá dóriyóre hotá hoitó, Allaye taráre Arkan zobinor mazé no rakító. Arkan zobinor mazé no rakító. Yián añára onoráttu buzá foribó. Etar hotá yó dórile, otar hotá yó dórile, hetar hotá yó dórile, hín mujahid no bone hín. Hín Allaye kobul no goríbo. Allaré 24 gónta ze zikir goré, ze Allaré mata, Allar zikir goré, Allar ebadot goré, híinoré Allaye raké de. Híin Allaye raké de. Allar andáror mazé ói zagói de. Allaye híin taráre kobul gorí féle de. Buijjó né? Sosiyal midiyar mazé, sosiyal midiyar mazé onorá añára otar hotá yó fúnile, etar hotá yó fúnile, híin bála no. Hon manúice hon plan loiyóre sole de, hon manúice hon plan loiyóre hotá hoó de, onoráre Allaye akol, demak, bekkúnore di diyé, macállah, tabarakallah. Kengóri añára Allar cúkuriya fora faijjum. Tó ziín niki seder feder tessa messa añçer, tessa messa hotá hoór, híinoré remut gorí félo, híinor hotá tuáñra no ainno. Kiyólla hókumot hoó de íba zattar hotá no dóre. Hókumot hoó de íba átiyar toijjé de parti híbaye zattar hotá no dóre. Wallahi no dóre. Hétolla hoitó saidde tuáñra zattar hotá dóriyóre guruf gainor mazé gail diya bor. Onorár ziín niki alem ókkol mastor ókkol asé, onorár hotá añára fúnibolla toiyar asé dóni. Añára dóro de añárar maa boinain ó onorár hotá fúnibolla toiyar 24 gónta. Hér bútore zodi gail de, mail de híin. Nizor otónolla báiffa hísabe añáráttu Rosúlor ummot hísabe añáráttu yó bábi dá foribó. Ze kiyó ehón añárár bútore hodún dojjalor decór uán fottí dece dece saizar goi de dahá za. Onorá dekó. Irú kanthir mazé hodún nam loiyóre hodún dojjal tiyar diya. Lezaya, thún kinná, baade kuñçe seling, ein dojjalire Ruáingar dojjal hoilé, Ruáingar bútottu kiyamotor agottú dojjal aibó hoódde. Yá kiyamot no aibar agottú hodún koumor bútore dojjal tiyai dún honnún, ei manúic úna. Kissú giya fool kuñroddé loi manúic ún. Kene giya kempot zar, kene Ruáinga zeçé, Ruáinga mainoriti bicí asé eçé zai zai eri duha der goi. Ó Ruáinga zati ókkol, e munafek inottú basi toónnan añáráttu bicí zoruri. Forosi ain, foron namaz zendilla no foillé guná, endilla munafek zuún asé unottú basi toón añáráttu héndilla buli buzomor mui. Foron namazor dóil buli buzomor. Kiyólla hoilé, itará añáráre lebel di di, lebel di di, lebel di di, Israilor Musar thimor dóil, ei Mog bagiye dojjal iín neelai diyé diya, Ruáingar bútottu. Buijjó né? Itará ektiviti gorédde, itará zodi aijja saitó, ó añára Ruáingar mafatolla ham gorír, ze tará zanedde male Arkanor zobinor mazé Mog Bormar loi lerai gorér, hítarar fúañti añára sáat di, hítararé añára taawon gorí, hítarar mata áta añára solir, en nohór. Hóde no hóde añáráttu hóde hókkol koum loi mila foribó. Zenná Mog bagi asé, íbaye hoódde ki Ruáinga koum iín fúrai felaiyum. Ítarar bútore Israile zendilla Musar thim nelai, ítarar bútore dojjal bicí, dojjal iín añára age fit gorí en hoiyóre, thiañ diyóre dojjal iín kini felaiyé Mog bagi. Tó kini gorí Mog bagi thaime thaime Ruáingar dojjal iín tiya garai garai añáráre jenosaid gorér bazi ókkol beggúne hoi fari de hotá. Mane, hétolla bazi ze ziyót asó, yíanottú dojjal iínottú basi gorí, dojjal iín loi gorí, fait gorí gorí, nizor otónolla báfa sinta goró. Ek lombor hotá óilde yían. Buijjó né? Nizor koumor bútore eto dhoilla dojjal tiyar dóile koum íba hók no fa. Ar koumor bútore zodi ze tará imandar edde mumen ókkol asé, tará zodi manúic únore dhiyai gorí zai faro dóile, añárar ekkán boro, boro kamiyabi. Itará nohór. Itará hoódde ki añára noiya fathi baniyum. Ekkán onoráre mesal didde. Hailla biínno óiye de fua híbaye nizor maa bafe hoói faribó né? Fua íbar amodoni hái, fua íbaye añáre cúk dibó. Fua íbar átor mazé aññí moriyum en hoiyóre baf maye garanti di faribó né? Mane, itará bóle ya uggúa mani tonzim baniyóre Arkanor mazé fight gorédde. Ó ba gom no lar honnúa, Allar zator kosóm háiye de íbaré gom no lar, ó hailla binna óiye de fua íbaré manúic banaiyóre, hóde añára Arkanor mazé hóde fight goijjúm. Mane Ruáingar nosól háñsai félaibolla itará thaime thaime aiyóre, furan jamat zennó asé, Allar nam loiyóre, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika loiyóre lorai gorédde íbaré fosón no gorér. Mane, mor bazi ókkol kiyal goijjó. Hétolla dece bidece zeçé zeçé asó Ruáinga, e dojjal edde munafek hínottú basiyóre nizor otónolla báfa sinta goró. Hotá óilde eddur, buijjó né? E lamba cuço honó hotá no hoiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.